abamenyi be ward ya Muticho babere bakwemurunganiria igoro yo gutaira kwa magacho dispensary yeburi iyo gotoka asenseme yoskere batawuna nige kwirane magega amagendro nabo igo obokoreri bobo bwenia boigo nigo babere bakwemurunganiria emechando au anene chipara chimbe nabo igo okoborwa gwechitaya senseme yo nakugania abarai abo bagochorwa goswagati na kurigereria enchira barareta amagendro ase enseme yo bakorawa nomo MC wenseme yo Ronaldo Ngaga nigo baganire gucheko bwaterana elio koinekia amagendro enseme yo awase ongaga bainekere buna nachiko bwaterana nomo governor we county ya Kisii Paul Simbarati koinekia buna dispensary yo yaberege koera nyagitali muroche una eriga yagachire na CDF ya engakia Manson Oyongo ekero devolution ya church nyagitali chikaba developed chikaira ni West County since 2013 une county ya Basongo ya chagete omo MCO linge ga atana gotachana ne nyagitali atachega amanyenga chibesa nkuru guchire kero mwaka ase budget chia department ya health chiwende tokora nyagitali village chikonya bananchi besa tiyo yanako chaga none shiringi ero nyagitali yeje abati abosire igoro nyombe tarahera igo echenji tige bororo egere naende abantu baitu banyara mariogo banyara kwa bakugwenu ande turasoro sana ime muna mwekire kuigwa mayana etarosirie be nyagitali engiya na batokonyora bakonkerenga kikerengaki ekiagera mogambi olengo otako tikende kyonsi gochenje ende yonsi ku 2013 baka bona emechande nderega stima teyo stima nebe kire lakini ase epati ya transformer egachega sareka koru January mpaka saa hii transformer hiyo nyanya gosurukera wiki gocha ko request ndo mugabana aba engineer gocha balega iga batalire nyagitali barosie BQ egasie nanu nyagitali nkoerere aso mwako oyo omutangani osimbarati